Bawi Khrih pumkhat a simi hawikom vialte hna nan sinah tuzing zongah Bawipa bia Pathian bia in thazaang la ṭi ṭhan hna usih ti ka van duhmi cu thonghnih le kum 20 le 2021 ah hin kan cungah zeidah vawlei cung mi vialte cung hin zeidah a cang kho timi hi Bible kan relnak hmang in hmuh khawh a si. Cun Pathian nih zeidah a tuah lai timi zong hi van theih khawh a si. Cu si caah cu Pathian nih hin a mi a fale hna cu zeidah a tuah lai timi hi a chimh zungzal hna. Bible kan rel tikah a mi le fa Khrih thlarau a ngeimi hna minung sinah cun zeidah a tuah nakhnga ding vialte a chimh dih. Zeiruang cu Abraham zong kha Sodom le Gomorrah khangh ai timh tikah khan Sodom le Gomorrah kha a ti tikah Abraham a salpa kha chimh tak lo Bawipa nih rian a ṭuan duh hrimhrim lo. Zei ruangah cun Sodom Gomorrah a khangh nakhnga ding caah khan Bawipa nih a chimh chung hrimhrim. Zei ruangah cun Sodom Gomorrah chungah khan Lot le Abraham a tupa Lot le a innchungkhar an um caah Abraham chimh tak loin maw vawlei hi ka hrawh sual lai ti kha ai timh caah khan nihin chun ah khan cucaah cun zei ka ti lai, Abraham kha Bawipa nih a chimh tak chung mi a si. Cu ve bantukin 2021 ah hin Pathian nih zeidah a tuah lai ti cu Pathian mi fale cu chimh loin a um hna lo. Nihin zongah Bawipa nih chimh loin a kan um lo. Pathian Pathian Khrih thlarau a ngeimi cu chimh loin um hna lo. A chimh hrimhrim hna. Cu zong cu nihin zongah a tling lai maw tling lai lo ṭha tein zoh hmasa a tling hrimhrim lai ti zong hi Bible zohnak in theih khawh a si. Pathian bia he nifatin kan i ciahnak lai, Pathian bia nifatin kan rel lai, Bawipa he kan i pehtlaih sun theih khawh a si timi zong kha hika hmun ah van chim ka duh. I tutan kan election US ram chungah i thimnak ah cun zeidah a si, vote phung cu kan theih i minung nih a zei kan ti lai, kan mit in atu lio cu a linsa tuk lio si i minung zong nih kan ṭih tuk mi si. Zei ruangah kan zeidah kan ton lai timi hi thinphang thlarau in minung lei kap in cun kan um cuahmah lio si. Tu lio zongah vawlei cung ram zakip ah heh ti thla an cam ti zong kha kan theih. Cucaah cun thlacam zong daithlan lo ding kha zumtu mi nih kan rian si. Tutan nih kanmah thla kan cam caan zong kha si. Cun Pathian zong nih 2021 hin zeidah a tuah lai timi hi fiang tein Bible relnak in kan hmuh khawh timi zong hi a lang. I hika hmun ah Bible ka van rel ta lai, zeidah a si ti si ahcun hi ka chim hnga dingmi kan i fian khawh nakhnga ding caah Bible Matthai ngan 13 a hme 24 in ka rel lai i a sau nawn te ka van rel lai i Jesuh nih tahchunhnak biadang pakhat a chim ṭhan hna. Vancung pennak cu a lo chung i thlaici ṭha a tuhmi pa bantuk a si. Zankhat cu ral pakhat kha a ra i an i hngilh kar ah rawl cu lo rawl ci lakah cun belhci a vorh i lo diam in a kal. Rawl kung cu an hung ṭhang i rawl cu an hung vui tikah belh zong kha an hung lang. Cu pa salle nih hna cu an ra i, Bawipa, na lo chung i na tuhmi kha thlaici ṭha a si ṭung, khuazei ah dah belh hi an rat kun? an ti. Hi a tuhtu cu ka ral kha a si, tiah a leh hna. Anih nih, Belh cu kan va bawh hna lai maw? tiah an hal. Anih nih, Bawh hlah, zeicahtiah belh nan bawh pah ah khan ka rawl kung zong kha nan bawh chih sual hna lai. Rawl kung le belh cu hmunkhat ah rawl ṭuan caan tiang ṭhangṭi ko hna seh. Cun khi tikah rawlṭuantu pawl cu ka kawh hna lai i belh kha bawh hmasa hna u law mei chung i paih awkah tom hna u. Cun rawl kha ṭuan hna u law buk chungah rawng hna u, ka ti hna lai, tiah a ti. Tiah hi tahchunhnak te hi zeidah a chim ti si ahcun hi kan caan hi tulio kan caan cu US ram chung i kan caan, vawlei cung kan caan, vawlei pumpi cu Bawipa nih duhthimnak a kan peknak caan kha si. Zeiruang cu ṭhen a kan timh cang. Vawlei cungah hin ṭhennak ding a rak ra ding kha si cang. Keh le vorh in hodah keh ai thim lai, orh aa thim lai ti kha si cang. I tikha hmun ah belh nih zeidah a langhter ti si ahcun kan US ram chungah zeidah a si ti si ahcun hika hmun ah hin bawi lo lo ngeitu pa nih cun facang ci kha a erh ko na tein zan an i hngilh kar ah ho nih dah miṭhalo pa nih khan belh ci rak erh ve te. Zingka an rak thawh tikah cun zeidah a si cun belh kha an rak ṭhang ve cuahmah mi facang ci lakah. Cu tikah lo ngeitu pawl nih, lo sinum pawl nih kan va kal lei kan va ṭhawh lai an ti tikah Bawipa nih zeidah ti, um ko u, keimah nih ka remh te hna lai. Keimah nih zei ruangah belh nan bawhnak ah a ṭhami kha nan nan bawh chih sual hna lai, tiah a ti. Cucaah cun nihin chun ah Bawipa lawnglawng hi kannih nih kan i bochan ding sang. Atu ah zeidah a si, vote thlaknak kong ah zan ah Trump nih a tei ko lio pi ah zan ṭim ah aho nih dah aho an i hngilh kar ah zan nazi 2 tiang ah Trump nih a tei i Trump hmanh nih a cawn i a cang i a kanmah nih kan tei ko hi tiah a ti cuahmah lio pi ah khan zei ruangah dah zinglei ah Biden nih tei cu zan ṭim ah aho nih dah kha vote kha thlaici rak erh. Zanṭim mi an i hngilh karah, lungdai te mi an i hngilh karah khan Satan nih thlaici rak erhmi a si. Hika hmun ah belhci a rak erh ve. Cucaah zingka an thawh ah Biden nih a tei. Biden khuaruahhar, minung vialte khuaruahhar dih. Zei ruangah Satan nih a rak erhmi Satan kan ral a simi nih khan vawlei cung hi lak dih ai timh cang ruangah vawlei cung kha tei ai timh cangah Bawipa nih facang ṭuan caan kha ai tim cang ruangah Pathian nih rian ṭuan caan kha a nai cang ruangah hihi a tuahmi kha si. Zei ruangah ṭhang ko hna seh ti ni chun ah minung nih nin January ni ruk ah zeidah an tuah ti cun minung lei in khenkham an i tim asinain minung lei in khenkham ngah lo. Zei ruangah Bawipa nih an a ṭhami kha an hrawh sual lai ti Bawipa nih a duh lo. Ni cun ah a duh lo. Zei ruangah cun kha kha a ṭhami chungah khan zeidah a si cu a chiami an rak i tel ve cu. Kha a min a mi khan in Trump a ṭanhmi kha an rak um ve cu. A ngaingai cun kha hnaphet chun in rap an rak chiahpiak ciami Trump ca rap chiahpiak ciami kha rak si diam cang ko. Minung lei kap in cun a Trump a ṭanhmi tabawn an rak um ve nain tu yong song do in paluen ti lai cu ti tu bantuk in a umter ve cenghngia phaw a rak i oihmi kha an rak si cu. I kha pawl nih khan dakaw biatak tein khan dakaw a an rak luh hnawh tikah minung lei kap in a tling hnga dingmi vialte mi kha Pathian nih a tlinter mi kha an hrawh dih cu. Pathian nih tlinter dingmi a timh ko minung lei kap in an rak hrawh dih. Cu ruang cu zei ka ti lai atu ah media pawl nih khan media mang in he hani atu ah khan khat kha a rawk dihmi kha si. Cucaah cun Bawipa nih kan caan hi belh belh kha a vorh ve cang. Atu ah a ṭha komi kan ram a kal cuah hnga dingmi vawlei cung pipi a ṭha ding a kal komi kha Bawipa nih rawl ṭuan caan a ngai cang ruangah kha belhci kha Bawi Pathian nih a vorhtermi kha si ko. Zeiruang ti cun miṭhalo pa nih khan zanṭim ah a rak hrawh vemi ah a rak vorh memi kha a si ko timi kha hika hmun ah khan ka van chim duhmi kha si. Cu si caah 2021 ah hin Bawipa nih zumtu vialte le Khrihfa ka si a timi vialte hna le kan caan hi zeitlun dah kan hman ding si cang ti cun kanmah pumpak hrimhrim in kan i check caan a si cang. Cun Bawipa nih zeidah a tuah lai cu Bible ca chung ṭha ṭha tein rel lengmang law harsatnak dih a lunglawmhnak a rak tla zungzal. Harsatnak dih a lunglawmhnak a tla zungzal. Zei ruangah ṭha tein tak hmasat Bible a hram tuk in Genesis ten ṭha tein zoh harsatnak khawh chung lunglawmhnak um lengmang. Temhinnak khawh nung lunglawmhnak um lengmang. Kan nih zong tuchan kan chan ah hin zeidah a si cu COVID-19 in kum khat chung harsatnak in a kan hren i lockdown i inn chungah kan um cuahmah lio le Pathian zong kan duh ning kan biak khawh lo le Pathian zong kan duh ning kan kal khawh lo lio hin 2020 hin Bawipa nih biatak tein rianṭuan ai timhmi si cang. Zeiruang cun zumtu vialte ralring tein rak um cang u ti a kan chimhnak a si cang. Ca Mathai a ngan Biathlam a ngan Biathlam a ngan vei ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Biathlam a ngan 14 a hme 14 ah zeidah kan hmuh ti si ahcun khua ka hun zoh i khuadawm rangpi pakhat ka hmuh. Cu chung ah cun minung he ai lomi kha a ṭhu. A lu ah sui bawi luchin ai chinh i a kut in a harmi fa pakhat aa put. Biakinn khan a dang vancungmi pakhat a chuak i Khuadawm cung i a ṭhumi cu fakpi in a au i a caan a cu cang caah na fa ah kha hmang law facang kha at tuah. Van vawlei cung rawl cu ṭuan a cu cang, a ti. Cun khuadawm chung i a ṭhumi nih khan vawlei ah a fa ah cu a vun hlerh i rawl cu a ṭuan. Hika hmun ah zeidah a si? Cu rawl cu an cuan ding i fa ah aa putmi pa hi hodah a si? Ti cu bawi luchin ai chitmi pa ahodah a si cu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ṭhennak caan a fa ah in atu ah kanmah nih ṭhen khawh ding si lo. Kanmah nih hihi an tuahmi hi kanmah nih minung le kapin tuah khawh cu Pathian nih a ṭhen cang lai. Pathian nih kan caan hi ṭhen ding a timh cang. Cu si caah cun kan caan hi caan donghnak a si ko cang timi hi a fiang tein kan theih khawh lengmang nakhnga ti ahcun Jesuh Khrih cu zeitindah cun nithumnak ning zingka te au hmanh nih an hngalh hlan nithumnak ni ah a tho. Cucaah atu kan caan hi zeidah a si cun David siangpahrang pa nih a chim takmi cu ni Pathian caah cun nikhat hi ni thongkhat a si kho ko ti ni thongkhat hi nikhat a si kho ko ti caah cun Bawi Jesuh Khrih ni thum ni zingka te ah a thawh caah hin nihin kan caan zong hi zeidah a si ti si ahcun ni thumnak ni kan si. Bible ning in kan zoh si ahcun el ni thumnak ni kan si cang. Kum thong hnih kan lu kum thong thum chung kan ti zingka te kan phan cang. Khua a dei cang. Cu si cu cu khua a dei bantuk kan thinlung chungah hin i sersiam cang Bawipa nih a kan pek caan. Atu 2021 hei Bawipa nih Thiang Thlarau biatak te a toih lai na ka zumh lo si ahcun Bible a sining hi cuti ngaingai in kei cu a theimi ka si lo. Asinatein Thiang Thlarau nih a ka bawmhnak thawng le Thiang Thlarau nih a ka hruainak thawng le Thiang Thlarau nih a ka chimhnak thawng in hin a cawngmi cu ka si lo natein Bible sining kha. fiang tein Bawipa nih a ka theihter. Hlan lio i a sining vialte kha zeidah a si ti si ahcun Jew pawl nih calendar an ngeihmi chungah hin Jew Jew calendar ning in hin zoh lengmang tikah hin annih atu kan caan zong hi zeidah a si ti si ahcun a donghnak caan hi a nai thluahmah cang ti fiang tein ai lang thluahmah cang. Jew calendar ning in mu annih nih Jew nih calendar zeidah an ngeih ti si ahcun annih Jew cu calendar pahnih an ngei. Khrihfa calendar an hmang lo. Khrihfa calendar kha an hmang lo. Annih cu Jew nih calendar pakhat te an i ngeih. Cu calendar cu zeidah a si? Annih cu thlapa in an tuak i ni ni zaruk ni 300 le ni 65 an ngei lo. Annih cu ni zaruk le ni ni 300 le ni 60 lawng kha an calendar chung a um. I annih cu thlapa in an tuakmi kha si. Thlapa in an kal. Thlapa in annih cu khakha an tuakmi kha si. Cu si caah cu thlapa in an tuakmi ah khan annih Jew chan ah hin zei ka ti lai, Lanhtak puai kha um zungzal. Cu Lanhtak puai kha an tuah zungzal. Atu tiang zong hin an tuah ko. Cu Lanhtak puai an tuahnak ahcun zeidah a si ti si ahcun 2025 zei ka ti lai, 2015 oh, mah tiang hrawng ka tlaih khawh mu. Mah hlan ka cu kei cu ka tlai kho lo. 2015 hrawng ah zeidah a can ti cu anmah Jew lei in zei ka ti lai, Lanhtak puai an rak tuah lio si. Cu Lanhtak puai ahcun Jew, Jew lei in langhnak pakhat an hmuhmi cu zeidah a si ti cun thlarau toihnak kha a um. Thlarau toihnak si cu lio ah khan zei ka ti lai, thlapa ne ciat kan ti lai cu te, thlapa kha thisen bantuk an rak um. 2014 ah khan, 2014 kum 2014 ah khan thlapa kha na ka zumh lo cun YouTube chungah khin Google ah zoh ṭhan law thlapa thisen i a can caan kha 2014 ah a si. Cu 2014 i thlapa thisen a can caan ah khan 2015 bak ah zeidah a rak i chuah ti si ahcun Thiang Thlarau toihnak um. I Thiang Thlarau toihnak ummi kha lio hrawngah a piangtharmi tampi kan Laimi chung zong tampi kan i tai. Vawlei cung zongah thlarau toih tampi um. Atu hi 2021 hi Bawipa nih ngaihchihnak caan a kan pek ṭhan cang. Cucaah cun 2021 hin kan i biatak ding kha thlarau lei ah zei bantuk Pathian bia kan chimnak paoh zongah Bawipa lei kan kar hlan kan biatak ding kha zumtu vialte nih kan i biatak ding caan kha hika hmun ah a kan fialmi kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah ralrin loin um ding si ti lo. Kan i a ra chom lai lo, a si chom lai lo, a si rih lai lo tiah nifatin in khuasak tintuknak lawng kha kan ruat lengmang ding kha a si ti lo. Ni cu kan i biatak caan hau cang. Zei ruangah ti si ahcun Luka a ngan Luka ngan 22 21 Luka ngan 21 a hme 34 ah zeitindah Jesuh nih a kan ti tak ti si ahcun i ralring tuah u, zudin sa-ei le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u. Cuti nan si ahcun cu ni nih cun ruahlopi ah rap bantukin aan foih sual hna lai tiah a ti. Cu ni ah cun rap bantukin aan foih sual hna lai tiah ni chun ah chim ka duhmi vawlei cungah COVID-19 nih maw a kan a kan a kan hren, sipuai in a kan hren. Bia ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Ni chun ah stock vialte a tlak dihmi hi zei ruangah dah a si tin COVID-19 a zawtnak ngaingai ruangah khan si loin zeidah a si, lockdown i a kan hrenmi ruangah hin a si. Kabah sipuai a tlak tuk ruangah hin si. Sipuai a tlak tuk ruangah hi vialte hi a cangmi kha si. Cu si caah sipuai tuah khawhnak hnga ding caah zeidah a si ti si ahcun atu ah zeidah a si ti si ahcun nizan ah ka chim bantukin sipuai an tuah khawh nakhnga le vawleicung khuakhat le khuakhat an i tlawn khawh nakhnga ding caah zeidah ti cun kakuaise i chunh lawnglawng ah khuakhat khuakhat kal khawh a si lai timi, zekai khawh a si lai timi a phunphun kha an rak chim cang cu mu. An rak chim cang, atu ah tampi a chuak cang. Cu si caah atu hin zeidah a langhter ti cun hi kakuaise zeidah a langhter timi kha fak pin zoh hau cang. Zoh hau cang. Cu si caah nihin chun ah 666 hi 666 hi na cal ah i benh ding selaw na theih caah Khrihfa kan si caah kan i benh lai lo. Satan nih a a khau khihmi vialte he cun kut kut i i rawnmi zong kha ni na hin cuti nan i rawn lai ti zongah kan duh hlei lo. Satan zei ruangah Pathian Bible chungah 666 cu hmelchunhnak kha an cal ah maw an kut ah maw a si lai ti kha ti number kha a si te lai ti ca khan minung nih hin kha bantuk pawl kha Khrihfa a simi nih cu kan tuah lo hrimhrim timi kha ai fiang. Cu si caah Satan nih ai ai Satan nih idea pakhat a chuahmi cu zeidah a si ti cu minung chung ah hin an DAN chung ah hin zeidah a si cu Satan DNA luh ding kha ai tim cang. Cu si caah cu si cu Biathlam ngan 13 a hme 16 A me 18 ah kan rel si ahcun hi hi sahrang number hi minung nih tuak hau i minung fimnak a ngei nih cu fimnak minung fimnak si lo mu fimnak a ngeimi cu an tuak khawh ko lai ti Jesuh Khrih nih fimnak a ngeimi lawng lawng tuak khawh si. Cu si caah atu ah hin minung lei in cun hi number kong hi zeitluk hmanh in tuak len hmanh law Pathian nih chimh lo cun ngah lo. Cu si caah hi number kong zong ah hin hi Si kong hi kan ralrin taktak ding kha si. Atu ah atu direct kan an chuah colh lo hmanh ah hi si hi company pakhat company tampi nih an rak chuah te lai. Company tampi nih an rak chuah cuahmah te lai. Cu tikah Satan zong nih khan cu company hmang in zeidah a rak chuah te lai. Hi si hi zeitindah an rak tuah te lai timi hi zapi nih kan thei ti lo. Cu si caah cu kan i ralrin a ding ah a biapi taktakmi Khrih thlarau a ngeimi Khrih nih Khrih he nifatin a kalṭimi nih cun kan i ralrin ding a si timi zong kha hika hmun ah ralrin ding ah kan fial. Cun nifatin kan nunnak ah khuasaknak lawng hi ruat lengmang a si. Sipuai a tlak caah ni chun sipuai a tlak caah pakhat le pakhat khualtlawn khawhnak hnga ding kha si kha an i chunh tikah cun an chungah zei bantuk dah a rak um lai timi kha ruahnak um cang. Cucaah nifatin kan nunnak tu kan nih zumtu mi cu harsatnak kan tong cang lai timi hi cu zei ti lai zohnak hin ai thei tluahmah. Cu si caah cu harsatnak kan tonnak hnga ding caah cun kan i biatak khawhnak hnga ding caah 2021 hi Bawipa nih biatak tein lam a kan sialpiak. Thiang Thlarau toih ding le kan i biatak khawhnak ah biatak kan aupi khawhnak hnga ding caah 2021 chungah hin zeidah a can lai ti si cu Pathian nih Thiang Thlarau biatak tein vawlei cung hmun zakip ah Thiang Thlarau a toih lai. Thiang Thlarau rak hngak ve, Thiang Thlarau rak hngak ve. Jesuh Khrih nih Pentecost ni ah zeidah a si? Thiang Thlarau rak hngak nan si, Thiang Thlarau ka rak ka rak thlak lai ti bantuk Thiang Thlarau rak hngak ve. Thiang Thlarau ṭhuaimi kan si hau. 2021 ah kan i biatak khawh nakhnga harsatnak chungah kan lut sual tikah kan i biatak khawh nakhnga le cu temhnak vialte kan in khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau toih kan hau. Nin chun zongah Peter te, John te zeidah an tuah hmasa cun Thiang Thlarau Bawipa nih Pentecost nih a thlak piak hna tikah biatak an tong i biatak an chim ngami biatak kha an phuanpi ngami he an au i an khuang vawlei cung khua kip ah vawlei Pathian thawngṭha kha a karh. Cu si caah kan nih zong nin cun 2021 hi a bik in Thiang Thlarau Bawipa nih rian a ṭuan cang lai. Thiang Thlarau rianṭuannak 2021 hin a rak tla lai. Cu si caah cun kei khi Bible theology pawl a thei tukmi ka si lo caah 2021 hin Bawipa nih zeidah a tuah lai cun Thiang Thlarau a toih lai. Thiang Thlarau a thlak lai vawlei cungah Thiang Thlarau i ṭhanghnak biatak in 2021 hin Bawipa nih tuah ai tim. Cu si caah cun ni chun ah 2021 chung hin Thiang Thlarau Pathian bia a simi paoh hi na lungthin innka onh buin rak ngai. Thiang Thlarau na tinco khawh nakhnga ding caah Bawipa biatak ah rak i tlaih. Thiang Thlarau tingco kan mi kan si ahcun kan ṭhawng ve lai. Zumtu pawl an rak ṭhawn hmasa biknak lamkaltu chungah zumtu pawl an ṭhawn hmasa bik Thiang Thlarau an tinco khawh hnuah ṭhawnnak biatak an co. Cu si caah Thiang Thlarau an tinco hlan ah cun an i biatak ngam lo. Peter te, John te zong an i biatak ngam lo. Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau an tinco hlan ah cun an tlik tak, an zam tak. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an tinco khawh hnu cu an i biatak i an thih zongah an ngamh, an bikteling i hlua i an cheu hna zong an ngamh, zei bantuk an tonnak paoh an ngamh. Cu si caah kan nih zong tutan 2021 chungah hin Pathian nih Thiang Thlarau a kan toih ve lai. Hi biatak hi kan pah ngam khawh nakhnga le biatak hi kan ṭanpi khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau ni chun ah hngak cang hna usih. Thiang Thlarau hi 2021 chungah hin hngak hna usih. Na, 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 nangmah lawng in si loin nihin chun ah nangmah lawng nih hi thawngṭha hi na theih ding si lo. Zei ruangah chiahnak he na u na nau zong pe ve hna, chim ve hna. Zei ruangah kanmah lawng nih kan theih tikah kanmah lawng luat ti hi Bawipa nih a duhmi si lo. Kanmah lawng luat hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Mizapi luat ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun 2021 hi ṭha tein zoh. Bawipa nih Thiang Thlarau a thlak hrimhrim lai. Thinlung in innka on buin a hngakmi ca cun Thiang Thlarau Bawipa nih a toihpiak hna lai. Thiang Thlarau hmunkhat ah zumtu umnak le zumtu ṭhutnak, zumtu an i pumhnak ah hmunkhat ah ai pum vemi zumtu a simi Khrihfa ka si a ti ai pum vemi paoh cu Bawipa nih Thiang Thlarau ai pek hna lai. Na kalnak paoh ah biatak khawh na tong lai. Zei ti lai Khrih ṭhawnnak hi a karh teng vawlei cung khuazakip ah Bawipa nih ṭhek ding hi ai tim cang. Cu si caah fa ding ah thlaici cu Satan nih a tu cang ruangah vawlei cung khuazakip media an ṭhawng tuk cang ruangah biatak kha ṭanh ti loin biatak loin an aupi cang i a chim khomi le a rel khomi pa paoh nih thiam an co cang ruangah ni chu le hika mun zong Bawipa nih aa thlau ti keimah nih ka ah cang lai. Hi biatak hi an theih khawh nak tu ah keimah nih ka ah lai. Zei ruangah facang ci kha facang kha nan ah nakin a belh kha belh kha nan nan ah nakin facang ci kha nan ah sual lai. A tak le a tak lo kha nan thleidang kho sual lai lo. Ca keimah nih ka ah cang lai ti cu sa Biathlam chung lawngah Bawipa nih ah dingin standby aa tim cang. a um cang. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin Thiang Thlarau kan ti cu kan i biatak khawh nakhnga ding caah nifatin kan nunnak kha kar hlang hna usih. Atu 2021 na thinlung innka fak pin ong law na thinlung innka Bawipa sinah ong ve. Bawipa nih biatak tein rian a ṭuan lai timi zong hi Pathian bia online an thlahnak si zongah Bawipa khuazei ka hmun ah dah na nunnak hi biatak in i pe cang. Zudin sa in le khuasak tintuknak kong ah hin lungrethei in um ti hlah. Hika hmun Luka chungah ti na khati nan zudin sa ei le Khuasak tintuknak ah nan lungre nan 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 i na lawng khan ruat hlah u. Cuti nan ruah i nan lungre nan na theihnak hrawng in rap bantukin nan i awk sual, nan tang sual lai. A fawinak he chim cun nan tang sual lai ti. Bawipa nih i ralrin ding a kan fial 2021 hi a ralrin ding ah Bawipa nih a kan fial peng. Cu si caah cun nifatin kan nunnak ah ralring tein umnak si zumtu ka si timi paoh cu thlacam hna usih, Bible rel hna usih, Bawipa biatak ah kan lungthin pe hna usih, vawlei cung harsatnak kongah khan vawleicung thil umnak le zudin sa ei tuktak in khan kan caan kha dihter hna hlah usih timi te kha tuzing ah nan sinah van chim ka duhmi si kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak rak kan pek piak seh. Amen. Bye bye.